Shalom, Bapa Inang. Shalom, Bapa Inang. Na maposo juga. Shalom. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Selamat datang homa ihatahon hanami hubani nasiam atap pertama kali mengikuti kebaktian ni GKPS Padang Bulan. Ihatahon hanami selamat datang, selamat beribadah. Terkhusus ihatahon hanami hubani pagori GKPS Padang Bulan na lang boi hadir hu gareja on halani hurang sehat atap boritan, pakon halani dinas, hanami mangkatahon selamat mengikuti kebaktian melalui channel GKPS Padang Bulan. Sadari on tanggal 12 November 2023, ai ma Minggu pa-23-hon dob Trinitatis, na martopik Marsipauli-ulian ibagas paimahon parroh ni Tuhan in. Marsipauli-ulian ibagas paimahon parroh ni Tuhan in. Paima ipungkah hita kebaktianta, pangindoan nami ase martonggo hita ibagas uhur, martonggo ma hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai na manggoluh do hata ni Naibata, anjaha marhagogohon. Marotan humbani haganup podang sidua mata, anjaha torus masuk hu bagas, isirang do tonduy pakon pingkiran. Sonai homa ringring ampa utok-utokni, lanjar iuhumi do na piningkir ampa sura-sura ni uhur. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Iramoti Ham do goluh nami, anjaha ibere Ham do hajorgiton bannami ronsi nuan. Paruhuri Ham ma hanami marhitei TondiMu, ase lambin iarusi hanami panogu-nogu on pakon pangkopkopMu in. In ma na mangojur hanami laho mamuji pakon pasangapkon Ham ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma huria. Ganup ari do in, ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goranMu. Mandoding hita Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon 2. Ganup ari do in, ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goranMu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup dayakMu. Ham arta na arga, polpiku jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah ni, panondang na lihat, bai ganup na golap in. HataMu do Tuhan hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalanankin. Pitah Ham dasa in na mambotoh idin. Dodingkon hita ayat na paduahon. sulu bai pardalananki. Pitah Ham das ain na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na harga, poltik hu jolomin, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah ni, panondang na lihar, bai ganup na golap in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron haririon pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani hagoluhannami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni ginjang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng ra marnarotap holong ni ateni, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranmu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amin. Hundul ma huria. Na mungkab do surga, ibaen aha do? Ibaen na roh Jesus mangungkab bamu. Mandoding hita Haleluya nomor 235, ayat 1, 3 pakon 4. Mungkab do surga, ibaen aha do, ibaen na roh Jesus mangungkab bamu, ibaen na roh Jesus mangungkab bamu. Patong-otong dulu, bai Jesus horong, ai malas uhurni manjalo ho, ai malas uhurni manjalo ho. Ge songon hasumba, gerger do samin, ganupan isasap, Tuhanta do in. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Ge songon hasumba, gerger do samin, ganupan isasap, Tuhanta do in. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai, naontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh hu lobei on. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2. Sanggah doding on. O Jesus sol tardidi na etek-etek on, sai roh ma Ham manorisi, roh Ham manjalo on. O Jesus sol tardidi na etek-etek on, sai roh ma manorisi, roh Ham manjalo on. Iboban natorasni sidea on hujon, ai so ondos goluhni mangudat dalan on. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na mandompakkon si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ipindo uhur nami do. Ra do nasiam mamboan, janah marsuruh sidea hu gereja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do hanami. Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Pegang. Bukan. Pegang. Ini pegang. Bukan. Ini. Oke. Geser sedikit. Geser sedikit. Geser sedikit. Ham Josafat Saitama Pasaribu. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parroh Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Buka aja ini. Ham Tamara Tri Shalom Girsang. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parroh Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaon-Ni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95, ayat 5 pakon ayat 6. Parmahan i on tongtong, ham parmahan ni kuria, jalo ham gorimu on, baen susi, pintori ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing, janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam na dob padidihon. Paima mandoding hita, bogei hita lobei persembahan pujian humbani wanita kuria on. Surga do hasusuranta in, seng adong be na parngit ijin, sai mamuji na mando ijin, pinaluah ni Tuhanta in. Mandoding hita Haleluya nomor 366, ayat 1 pakon 2. Surga do hasusuranta in, seng adong be na parngit ijin, sai mamuji na mando ijin, pinaluah ni Tuhanta in. Surga in, surga in, lang adong be na parngit ijin. Surga in, surga in, surga in, lang adong be na parngit ijin. Ai marlaksa do na dob das ijin, baianan na majenges in, anggo dihut ma ahu hujin, gok malas ni uhur ijin. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai marlaksa na dob das ijin, baianan na majenges in, anggo dihut ma ahu hujin, gok malas ni uhur ijin. Surga in, surga in, lang adong be na parngit ijin. Surga in, surga in, surga in, lang adong be na parngit ijin. Salom ma banta haganupan. Selamat datang ma banta, selamat beribadah bani sadari on. Hita haganupan na martumpu, sonai homa hubani nasiam na mandihuti melalui live streaming. Selamat mandihuti ibadah ma ibanta haganupan. Tuhan memberkati. Paima ipadas hanami tingting na masa pakon na sihol sipamasaon, parlobei hatahon hita selamat ulang tahun bani na marulang tahun ibagas na saminggu on, mulai tanggal 6 das hubani 12 November. Na parlobei ma ai Bapa Gustaf Purba, Bapa Sintua Darman Frianto Saragih, Inang Rostiana boru Saragih, Inang Nonya Sugianto Girsang, pakon Angelia Graciuli Sidauruk, na marulang tahun tanggal 6 November na lewat. Ase anggo sidea pas tudu i sampingta, boi do salam hita. Na berikutni, Inang Helmi boru Sinurat, pakon Inang Minarti Irma Jureida Lumbantoruan, pakon Deandra Keisa Anabel Purba, marulang tahun tanggal 8 November. Inang Marta Kristina Saragih, tanggal 9 November. Inang penginjil wanita, ai ma Inang Narsinta boru Manik, tanggal 10 November. Inang Grita boru Tondang, Erik Sebastian Kevin Sidauruk, tanggal 11 November. Inang Kresna Novalia Purba, pakon Yuli Anggreli Zefania Purba, sidea marulang tahun tanggal 12 November. Selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun ibagas saminggu on. Tuhan Jesus ma manramoti, mamasu-masu goluh nasiam. Na berikut na mangidangi bani minggu na roh, ai ma parambilan Pandita C.H. Purba, paragenda Sintua Edu Risuan Purba, pandoding Sintua Anita Aruan, partingting Sintua Darman Saragih, parmusik John Herdin Saragih, song leader Bapa Ciko Purba, salon Sintua John Lukman, pakon Rici Sumbayak. Penerima tamu, Samas Horasman Sinaga, Sintua John Sari Haloho, calon Sintua Ratna Dewita. Pedalan galangan, Samas Sri Wahyuni, calon Samas Betty Sumbayak, pakon calon Sintua Boboy Damanik. Keamanan pakon parkir, Bapa Sintua Serto Sipayung, Bapa Abdi Salomo Munte, pakon Bapa Raja Homhom Purba. Koordinator ai ma Bapa Sintua Alfrizon Purba. Partonggoanta i sektor-sektor bani minggu on ai ma sektor Jerusalem i rumah ni keluarga Sintua Jakarmen Saragih, na parambilan ijai ai ma Riama Sipayung, paragenda Gracia Saragih. I Betlehem, keluarga Effendi Damanik, parambilan Anggi Sumbayak pakon paragenda Sri Ayu Saragih. Sektor Betani, tuan rumah keluarga Yospin Saragih sekaligus pangapohon, parambilan ijai ai ma Sujono Sumbayak pakon paragenda Marianta Girsang. I sektor Galilea, tuan rumah ni ai ma Bapa Junawi Saragih, parambilan Ganda Turnip pakon paragenda Nia Sipayung. Sektor Jeriko, i rumah ni keluarga Edison, Tua Edison Purba, parambilan Sri Hartati Saragih pakon paragenda Damayanti Purba. Sektor Makedonia, tuan rumah keluarga Sintua John Sari Haloho, parambilan Bapa Pandita Jaharianson Saragih, paragenda Safna Turnip. Janah bani minggu berikut ni tanggal 24 November, baen hita do partonggoan penutupan bani tahun on. Sermon mengenai laporan keuangan boi ibasa hita bani kertas tingting, anggo dong na perlu sipatureon, na mungkin adong kesilapan, boi do ihubungi hita hubani PHMJ atap khusus ni bendahara kuria. Sermon na parlobei sermon hadomuan pakon sinode program Resort Polonia, iadongkon do bani ari Jumat tanggal 17 November on, parmasuk pukul 16 i GKPS Sola Gratia. Ase hubani ganup majelis roh ma hita bani sermon hadomuan on. Sakramen pandidion. Sadari on domma saut ibaen hita sakramen pandidion hubani dua niombahta, ai ma na parlobei Tamara Tri Shalom Girsang pakon Josafat Saitama Pasaribu. Tonggohon hita dua niombah on pakon orang tuani ase marbanggal ibagas harosuh ni Tuhan. Sonai homa orang tua bani na mangajar-ajari niombah. Hubani nasiam inang, PA inang ari Selasa ibaen do bani ari Selasa 14 November 23 on, ai ma parmasuk pukul 4 sore. Ase haganup nasiam inang roh ma mandihuti acara on, bani panorang ai parambilan ai ma inang Pandita Reliana boru Sinaga. Janah bani panorang parmasuk ai, PA ai baen do homa rapat anggota, ai ma pemaparan program kerja untuk tahun 2024. PA inang Galilea sekaligus PA penutupan iadongkon bani ari Sabtu, 18 November 23, ibaen do temani ijai ai ma perempuan yang mengandalkan Tuhan. Parambilan inang Debi Silitonga, janah tempatni menyusul. Ya. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang na manubuhkon Nonya J. Lingga boru Damanik hun sektor 1 bani ari Kamis tanggal 9 November pukul 19 WIB. Tonggohon hita keluarga tinadingni ase podas tarapoh. Na paduahon, na sogot pukul 7.30 domma marujung goluh orang tua ni inang Nuria boru Panjaitan. Simatua ni Bapa John Tua Saragih hun sektor 6. I rumah sakit Advent, janah iboan do hu Aek Kanopan. Tingting na mangihut ontangan malam puji-pujian, dalam rangka Natal Seksi Bapa pakon Inang GKPS Padang Bulan, ibahen hita do malam puji-pujian bani tanggal 13 Desember 2023. Jadi sadalan hujai, iontang panitia do hubanta haganup, ase pasirsir hita lagu puji-pujian hubani Tuhan marhiteihon ni kor, vokal grup, solo, duet, trio, atap puisi, pakon na legan na boi ipersembahkon hita bani malam puji-pujian ai. Jadi ase perwakilan sektor-sektor iarapkon do mambahen acara, mangisi acara marhiteihon ni doding puji-pujian atap pe puisi. Janah ipaima panitia do pendaftaran bani tanggal 6 Desember atau sampai tanggal 6 Desember, janah ipadas ma hubani seksi acara panitia Natal Bapa Inang. Ase boi isusun acara untuk tanggal 13 ai. Bulan penginjilan, songon na dob idalankon hita dua hali, sadari on ibaen hita do na patoluhalihon, ai ma pembinaan dalam rangka menyambut bulan penginjilan GKPS. Holi ipamasa hita siluk kaluar minggu on, temani ai ma justification atap pe pembenaran. Na ibobahon atap narasumber ni Bapa Sintua Untung Suseno, MTh. Halani ai ase ulang mintor mulak be hita, dihut ma hita bani acara pembinaan on, janah isiapkon do atap isadiahon do untuk makan siang. Pindah hu kuria on. Taretong sadari on, masuk anggota ni kuria on ma keluarga Sintua Wilser Ardin Hamonangan Sipayung, pakon Inang Sefni Ulina boru Girsang, pakon dua niombah. Sidea on pindah hun GKPS Jemaat Karawang, Resort Bekasi. Ijon sidea masuk hu sektor 6. Ase dob salosei tingting on holi, hu lobei ma nasiam na baru pindah ai, irik homa pengurus sektor onom pakon PHMJ hu lobei untuk memperkenalkon diri ase itandai kuria in nasiam. Nah, berikut penyerahan terakhir program kerja 2024. Hubani seksi-seksi tumpuan pembangunan, seksi pembangunan pakon KMB, KMS, ipangindo menyerahkan program kerja ari Minggu paling lambat 19 November 2023. Ase iserahkon ma rencana on iringkas maksimal lima halaman. Salinari maksimal lima halaman. Jadi lang pala ipamasuk haganupan, iringkas ma, na porlu tumang. Halani gati ipamasuk segala perkara kegiatan. Jadi lang pala sonai, ase ulang bahat tu. Jadwal rapat-rapat boi ibasa hita, sonai homa jadwal pemakaian Natal, halani bulan Desember do Natal-Natal, holi ma tingki Desember ibasahon, tapi boi ibasa hita ijia, ase botoh hita Natal-Natal na ija boi idihuti hita. Sonai ma tingting ibanta, ase hu lobei ma nasiam na baru pindah kuria on, irik homa pengurus sektor onom pakon PHMJ. Dilo hanami sonari hujon keluarga Sipayung. Cek. Ya, terima kasih ma hubanta haganupan. Sonari i lobeita jongjong sada keluarga na baru. Keluarga na baru sebenarnya stok lama. Halani pemuda ijon hinan do anggo bapa on. Sekolah ia, dapot sintua, pakon dapot keluarga, mulak use hujon. Sonari perkenalan ibere hanami, panorang. Ya, terima kasih. Shalom banta haganupan. Tarpuji ma Tuhan bani hasehaton na ibere hubanta. Hanami patandahon diri, hanami margoran Sintua Wilser Ardin Hamonangan Sipayung, anggo inang i rumah boru Girsang. Ilaya-layakkon Tuhan hubennami dua niombah, sikahanan ma i dalahi, si nomor dua ai naboru. Jadi anggo hanami sebelumni marhuria i GKPS Karawang, Resort Bekasi. Sonari hanami tading i Simpang Selayang Medan. Jadi songon hata ni bapa nangkin ai, na hormati hanami PMJ ronsi majelis huria on, tingki na maposo tahun 2011 2014, pengurus na maposo huria on do hanami. Jadi piga-piga nasiam orang tua nami domma itandai hanami. Jadi ulakkon hanami marhuria ijon, ajar-ajari nasiam hanami, ase songon dia ase talup i hurianta. Nah, i ma mungkin hambennami, terima kasih. Shalom. Ya, bani pengurus sektor. Ya, terima kasih. Tarpuji ma Tuhan halani domma tambah jemaat i GKPS Padang Bulan, khususni i sektor 6. Hanami hun sektor 6, pengurus sektor 6, au sandiri sekretaris mewakili haganupan jemaat sektor 6, padaskon hata selamat datang. Selamat bergabung ma hubani nasiam keluarga Wilster Aldri Hamonangan Sipayung. Harapan nami ase nasiam pe homa ikut bergabung bani haganup kegiatan na adong i sektor 6, khususni partonggoan, halani kebetulan minggu on terakhir partonggoan i sektor, iontang hanami homa nasiam ase riap hita markebaktian, sekaligus mungkin lape adong piga-piga halak na lape mananda nasiam, perkenalan ma i sektor. Halani nongkan ai tangar hanami, ididah hanami goran ai, parhorja do nasiam i GKPS Karawang, Jadi besar harapan nami semakin kuat tim pelayanan di sektor onom, janah semakin semangat hanami i sektor onom. Semangat hita haganupan melayani sektor onom. Jadi sonai ma ia na boi padaskon nami, selamat bergabung ma bani nasiam, selamat datang boi bersama-sama mangidangi i GKPS Padang Bulan, khusus ni i sektor onom. Terima kasih. Ya, terima kasih. Jadi hanami mangkatahon selamat datang hubani nasiam keluarga. Adong do tumpuan inang, ase idihuti inang setiap hari Selasa. Dob ai adong do homa tumpuan inang sektor, dong do PA, ase idihuti homa, sonai homa bapa, dong do partumpuan ni bapa. Anjaha dakdanak sekolah minggu, adong do sekolah minggu masuk jam 10 di lantai 2. Ai ma ni uhur nami, selamat datang, anjaha selamat beribadah ma hubanta, anjaha bergabung mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Terima kasih ma. Marsalam ma lobei ini. Mewakili jemaat, ya. Ya. Halo. Ya, terima kasih ma. Mula nasiam holi siluk kebaktian laho keluar, riap nasiam jongjong pakon panditata i pintu ase salami jemaat. Jadi sonai ma tingting ibanta ibagas sadari on, sonari martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa na maringanan i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu Bapa, na mambere panorangon jenges hubannami marhumpul i huria on sadari on, sisada haporsayaon mamuji pasangapkon goran-Mu Bapa. Sonai homa sihol ni uhur nami, na ibere Ham panorang homa hubannami, sihol mambogei hata-Mu na pansing in, na pinadas ni juak-juak-Mu. Domma ibogei hanami Tuhan tingting ibannami na masa pakon na sihol sipamasaon ibagas minggu on. Itonggohon hanami Tuhan, anggota ni kuria-Mu na marulang tahun ibagas na saminggu on, sidea na marulang tahun ase Ham ma na tongtong mamasu-masu goluh ni sidea, Ham ma na pargogohi ase sidea totap boi mardalan ibagas dalan-Mu. Ase ulang madabuh bani rosuh-rosuh ni sibolis, tapi totap tegar Tuhan, bersyukur bani ulang tahun in na dob ibere Ham tambah umur ni sidea. Tarima kasih Bamu Tuhan. Sonai homa itonggohon hanami dua keluarga na marpusok ni uhur ibagas minggu on Tuhan. Sidea na dob parlobei laho orang tua ni tongah-tongah keluarga ni sidea, tontu pusok do uhur ni sidea. Tetapi porsaya do hanami Tuhan, talar do Bamu ganupan in, rencana-Mu do in haganupan, halani ai pos do uhur nami Bapa, boi do sidea margogoh bani na orot hu Bamu. Boi do sidea mangidah na masa bani goluh on, age pe kejadian bani pusok ni uhur sonin Tuhan, lang pala madabuh bani na marpusokan na mandaoh humbamu Tuhan. Tapi marhiteihon in roh talar ni harajaon-Mu, hagogohon-Mu i tongah-tongah nami, janah on do homa gabe cermin iban nami marsada-sada haganupan na sihol matei do Tuhan. Halani ai ase tongtong hanami bani na paima das hanami bani ujungni totap hanami orot hu Bamu. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani homa ididah Ham na baru memperkenalhon diri tongah-tongah nami sada keluarga na masuk hu kuria on. Tonggohon hanami ase sada saparsaoran ma tongon hanami mamuji pasangapkon goran-Mu i kuria on. Terlobih sidea i sektor onom Tuhan. Pasu-pasu Ham keluarga ni Bapa keluarga Sipayung pakon inang boru Girsang on Tuhan, ase malas uhur ni sidea mandapotkon kuria on mamuji pasangapkon goran-Mu. Tarpuji ma Ham Tuhan. Sonai Tuhan, itonggohon hanami homa dua niombah nami i kuria on na baru manjalo pandidion na mapansing in, ai ma Tamara Girsang pakon Josafat Setama Pasaribu. Tonggohon hanami orang tua ni sidea, ase Ham ma na mampargogohi mangajari marhitei Tondi-Mu na mapansing in, laho pabanggal-banggalhon niombah in Tuhan, boi sidea marbanggal mangihutkon rosuh-rosuh ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu Bapa, na dob mambere pandidion hubani sidea i tongah-tongah ni kuria-Mu ibagas sadari on. Sonai do homa Bapa, kegiatan-kegiatan ni kuria-Mu na sihol adongkonon bani minggu on, tonggohon hanami haganupan in, baik berupa PA, sermon, pakon na legan Tuhan na marpardomuan bani rencana kerja ni kuria-Mu. Tonggohon hanami Bapa. Campur tangan Ham Bapa, ase haganupan in boi gabe dalan nami, pitah dalan laho mamuji pasangapkon goran-Mu tumang. Tarpuji ma Ham Bapa, bani ambilan na sihol bogeion nami humbani juak-juak-Mu, inang Pandita Flora. Urapi Ham pandita nami bagas na padaskon hata-Mu Tuhan. Ase hata-Mu in gabe suluh, gabe gogoh ibannami anggota ni kuria-Mu i jemaat on. Boi ipargoluhkon hanami na bani na laho mandalani goluh ari-ari hanami. Tarima kasih Bamu Bapa, ipadas hanami tonggo tarima kasih nami on, pakon elek-elek nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan sihophop hanami. Amen. Pasirsir hita uhurta, laho manangar hata ni Naibata, marhiteihon ambilan na ibobanhon inang pandetanta, marhiteihon doding 370, ayat 1, 2, pakon 3. Hupaima do Tuhanku, sai masihol uhurhin, bai parroh ni Tuhan Jesus, songon binagahkon-Ni in. Hupaima do Tuhanku, sai masihol uhurhin, bai parroh ni Tuhan Jesus, songon binagahon-Ni, marhasoman olob-olob, hanayon manadong Ham, Maranatha, roh ma Tuhan, amen, sai podas ma roh. Malas uhur na tarlobih do manggoki uhurhon, dob hubogei sorani, bai parroh ni Tuhan i, marhasoman olob-olob, hanayon managam Ham, Maranatha, roh ma Tuhan, amen, sai podas ma roh. Sai sirsir ma ho tonduyhu, paimahon parroh-Ni in. Sai itogu-togu Jesus do ham, das hu surga in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Sai sirsir ma ho tonduyhu, paimahon parroh-Ni in, sai gogoh Jesus, doham das hu surga i, marhasoman olob-olob hanayon managam Ham. Maranatha, roh ma Tuhan, amen, sai podas Ham roh. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Salom hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo na mandihuti ibadah secara live streaming hun GKPS Padang Bulan, atap ija nasiam marianan. Hata ni Naibata na gabe ambilan bani na imasuki hita minggu pa-23-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani 1 Tesalonika bindu 5 ayat 1 das hubani 11. 1 Tesalonika bindu 5 ayat 1 das hubani 11, dear ibasa hita secara marganti sorin, hanami mambasa ayat 1, nasiam haganup mambasa ayat na mangihut. 1 Tesalonika bindu 5 ayat 1 das hubani 11. Tongtong puho bani parroh ni Tuhan. Tapi anggo pasal panorangni atap musimni, nasiam sanina, seng pala suraton nami bani nasiam. Anggo ihatahon halak, dame do anjaha sonang, jadi sompong ma roh hamagoan ai bani sidea, songon pangaroan bani na boratan rumah, anjaha seng dong haporusan. Ai haganup do nasiam anak ni na lihar anjaha anak arian, seng borngin atap na golap simada hita. Ai borngin do modom na modom in, anjaha borngin do mabuk na mabuk in. Ai seng ase sigilaan hita itotapkon Naibata, tapi ase jumpahan hagoluhan do marhitei Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai, marsipodahan ma nasiam anjaha marsipauliulian, songon na binahen nasiam, sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo sadari on imasuki hita minggu pa-23-hon, berarti sihol ma imasuki hita saminggu nari Minggu Trinitatis, ai ma minggu pa-24-hon. Sepanjang 24 minggu ma hape irayahon hita Minggu Trinitatis, janah memakai kain warna liturgi siratah, warna hagoluhan, warna pertumbuhan ni haporsayaonta. Janah Bani minggu na parpudi bani bulan November on, imasuki hita minggu ujung tahun kuria, sekaligus pardingatan bani na matei, na paingatkon hita bahasa goluhta on punya limit, punya batas. Paulus gati memakai buei istilah pasal pardalanan ni hakristenonta. Anggo na isobutni bahasa pardalanan ni hakristenonta ai ma songon sebuah perjalanan, di mana kita sudah berangkat ipaborhat hun hagolapan hu haliharon, sedang dalam perjalanan seperti atlet yang sedang berlari, berlatih semaksimal mungkin, tapi belum sampai ke garis finish, belum sampai ke tujuan. Dalam perjalanan hakristenonta on, idompakkon hita do buei sitaronon, tantangan, godaan. Janah tantangan ai mambahen hita boratan anjaha marhoih, songon ambilan pea inang ibagas saminggu on. Marhoih anjaha boratan. Tidak ada yang otomatis lepas dari hasonangan, tapi marhoih. Bahkan terengah-engah harus berjuang, bahkan mandompakkon haparngiton. Bani konteks ni ambilan on, sebagai sada kuria Tesalonika, kuria na sudah bertumbuh dengan maju, kuria Tesalonika on mendapat pujian dari negara Rom. Karena pada saat situasi perperangan, mereka berada pada pihak yang benar. Mereka mendapatkan tempat ibagas harajaon Rom. Itulah mulai kesempatan masuk, peluang masuk, banyak kebebasan yang mencoba pasedahon janah mengganggu keberimanan orang Tesalonika. Padahal mereka bani bindu 1 domma lang be ibagas hagolapan hinan do ai. Domma anak-anak haliharon sidea. Tapi bani bindu 4 ayat 13 das hubani 18, mereka mulai khawatir karena mereka memikirkan, naha ma tongon keluarga nami, orang tua nami na dob parlobei marujung goluh, mereka nanti tak akan melihat parroh ni Tuhan. Bagaimana mereka nanti? Pastilah mereka nggak selamat. Karena mereka domma parlobei matei sebelum kedatangan Tuhan. Ai do mambahen mulai terganggu haporsayaon ni halak Tesalonika yang membuat mereka punya sikap yang berbeda. Mereka akhirnya menunggu hari Tuhan dan berhenti bekerja. Benaha mangkorja anggo patar roh ari ni Tuhan, buat apa? Dan sebagian juga ada orang-orang di Indonesia punya pemikiran yang seperti itu. Buat apa lagi menanam pohon kelapa yang butuh waktu yang panjang kalau hari Tuhan akan datang? Tak bisa nanti itu kunikmati. Lebih baik kutanam yang 3 bulan bisa kunikmati. Mereka berhenti bekerja. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Paulus tak mau kuria Tesalonika ini gabe maseda halani pitah paimahon-paimahon tanpa berbuat apa-apa. Mereka keliru memaknai hari Tuhan. Halani ai ma ipadas Paulus ma salah sada ajaranni hubani kuria Tesalonika pasal parroh ari ni Tuhan. Ari Tuhan ibagas bahasa Heber Yom Yahweh. Ari Tuhan Yom Yahweh ini berisikan dua hal yang juga harus kita pegang, karena hari Tuhan itu pasti datang. Yom Yahweh atau hari Tuhan itu hari yang dinanti-nantikan oleh orang Israel, termasuk kita. Karena itu hari yang penuh sukacita. Yang kedua, hari Tuhan adalah hari pengadilan, hari penghakiman. Di sanalah dipisahkan halak na satia sadokah goluhni, ampa yang tidak mau tahu, yang tak menjalankan perintah Tuhan sadokah goluhni. Bani hari pengadilan, tak ada yang tak luput. Semua akan masuk bani ari pengadilan. Bani ari pengadilan ni Naibata tak berlaku suap, tak berlaku kuasa, tak berlaku orang dalam. Siapa pun kita, tak ada yang luput. Halani ai bani ambilan sibasa on isobut bani Amos ai, tidak ada tempat yang aman di dunia ini. Bani lapo-lapo i dunia on na sihol irumbakkon holi, lepas dari mulut singa masuk ke mulut buaya. Kita kira kita bisa aman sembunyi, kita ada yang membackup dari segala sesuatu kesalahan dan dosa-dosa kita. Ada beruang hendak menangkap kita. Kita bisa lari dengan kelihaian dan kepandaian kita sadokah i dunia. Sampai di rumah, ular pun sedang menunggu dan mematuk kita kalau kita tidak siaga. Hita ganupan, halani ai ma nini Paulus, ase ulang sidea gabe tartolsu. Halani buei hape na mambahen sidea marutol bani panorang ai. Ada waktunya semua akan berhenti. Penderitaankah itu, kekecewaankah itu, kegagalankah itu? Semua akan berhenti sanggah parroh ni ari ni Tuhan ai, Yom Yahweh ai. Tapi pasal panorangni, pasal kronologini, jangan berpatok tentang itu. Yesus pun tak tahu kapan hari Tuhan itu datang. Hanya Bapa yang tahu. Meskipun hanya Naibata Bapa na mamboto ai, bukan berarti kekristenan kita ini kekristenan yang ragu. Yang pasti hari Tuhan itu datang, domma roh, tapi akan disempurnakan bani parroh ni use hu dunia on. Return. Dia akan datang kembali. Makanya bani istilah na ipake hita, parusia atau eskatologi atau kiamatkah itu istilahnya, yang pasti hari Tuhan itu akan datang. Tentu kalau Dia akan datang, ibere ma singat-singat hubanta. Kalaupun nggak tahu kapan panorang ni roh, tapi ipasingat banta bani ayat 2. Parroh ni Tuhan ai holi use hu dunia on, ihatahon bani ayat 2 istilahni, songon Panangko borngin. Klepto seperti pencuri. Di sini pencuri bukan bagaimana dia masuk, apa yang dia ambil, bukan. Songon panangko borngin, pataridahkon kedatangannya tiba-tiba. Na so panagaman roh panangko rumahta. Pasti kita pun merasa seperti ada yang gak enak gitu. Apes rasanya ketika kita sudah jaga segala sesuatu, pintu jendela, arta domma iramotkon ibagas tempat ni dear-dear, tapi bisa masuk panangko. Apes kan rasanya. Na paduahon istilahni, songon pangaroan bani na boratan rumah, anjaha seng dong haporusan. Diistilahkan parrohni ai tiba-tiba sompong songon pangaroan ni inang na boratan rumah. Ini bukan soal bagaimanakah jeritan inang yang sedang menantikan bayi, bukan. Seperti his, kalau inang yang sudah merasakan ada his, itu datang tiba-tiba, kadang berhenti. Tak ada obatnya itu, kecuali melahirkan. Jadi kalau ada ibu-ibu muda nanti akan merasakan detik-detik terakhir mau melahirkan, "Pak, carikanlah obat. Sakit kali rasanya ini." Gak usah cari ke apotek mana pun, tak ada obatnya itu. Pangaroan ai tak ada obatnya itu, kecuali melahirkan. Maka ketika seorang ibu melahirkan anaknya, menangis atau tidak, pangaroan ai nongkan kesakitan tadi yang bertubi-tubi itu akan hilang. Dengan dilihatnya bayi itu, roh ma malas ni uhur na banggal. Jadi itu pataridahkon banta, nai ma sompong ni ari ni Tuhan ai. Maka kalau begitu sompong ni ari ni Tuhan ai, kita harus ingat, jangan karena kita nggak tahu kapan dia datang, sompong do nini, ah, sompat pe au hujon, sompat pe hujon. Memang, sebelum hari Tuhan itu datang, kita harus tetap bekerja, tetap merancang segala sesuatu yang baik, tetap berkarya, tetap mengajar, tetap berdoa, tetap berpengharapan. Jangan pernah berhenti. Halani ai hita domma itobus Kristus menjadi anak na lihar, anjaha anak arian. Tontu iarapkon do hubanta bani ayat 6, ai ma tanggung jawabta. Ase ulang tarpodom, artini puho. Naha ma anggo tarpodom? Anggo domma tarpodom sinongko ma, kita nggak tahu apa yang terjadi. Bisa-bisa kita tersandung anjaha mela. Atap ongga do pengalaman nasiam bani anak-anak atau siapa pun itu ketika masih sekolah. Karena tidur sudah sore, jam 6 dia tidur. Bisa kita ingat, ketika ada seorang anak sekolah tidur sudah kesorean, bangunlah dia sudah malam. Terkadang dia ingat, mungkin ini sudah subuh. Mintor maridi ma ia, pakai baju sekolah, terus mau berangkat sekolah. Jadi adong sonai pengalaman ni anak kos ni mamakku, sanggah au TK. Ise na tu, kan sidea i loteng. Ise na mambuka pintu, palang. Ma tonga borngin on, turun ma mamakku. Ida, domma make seragam ia, anggo hinan dong sekolah teknik, ese pake celana pendek tene. Domma ipake tasni. Laho huja ham nini mama. Laho sikola ham boru. Ari aha gani on? Ari Senen. Jam piga gani on? Kan subuh on, oli terlambat au boru ni. Pardiati, puho, puho nini kan. Berarti lang sadar ia. Sambil modom do ia ai. Maridi lang sadar bahasa ai domma tongah borngin. Itugatni ai domma subuh. Itulah kalau kita tak lagi melihat hari-hari ini. Bisa-bisa juga ketika kita asik bekerja, terus terlalu memporsir segala sesuatu dan tak melihat ada hal yang harus dijaga, kemudian tergoda untuk mengkhianati seisi rumah. Ah, ijai ma, Ma, memang telepon do. Aku lembur ya. Ini mau akhir bulan. Perhitungan kami pasti lama. Aku lembur. Hape i kafe na sarupa istrini ai. Baru ihatahon ma, lembur sama siapa? Sama kawan-kawanku lah. Cobalah lihat dulu ke belakang nih, ipardiatei ma pudi. Baru ma ia logam-logamon, iboto nasiam logam-logamon. Marrara ma bohi on. Pakon anak boru ai do ham laho aha, lembur, hape ijai do istrini. Hati-hati, gak ada yang tahu. Mungkin ada banyak orang boleh lari, boleh sembunyi di dalam setiap kesalahan dan kelicikannya. Tapi hari Tuhan, ketika hari itu datang, semua akan terbuka. Talar do haganupan. Seng dong na boi iponopkon kita. Dan tidak ada berlaku pengampunan ketika hari Tuhan itu datang. Maka sebelum hari Tuhan datang, ijai ma porlu songon topik minggu on, marsipauliulian. Saling membangun, saling mengingatkan, saling menegur, saling menopang. Jangan hanya memikirkan diri sendiri. Na penting au selamat, baen ahangku menegur ai, seng margakku ai, seng sasektorku ai, seng ipilihni holi au, anggo maju au pakon na legan. Bagi orang yang masih memikirkan dirinya sendiri dalam perjalanan di dunia ini, seng ra ia peka dan memberikan dirinya untuk juga mau membangun sesamanya. Seng benaha halak sisonai ai holi masuk bani rumah na totap ai. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, halani ai ma ihatahon bani ambilan on, ase ulang tarpodom. Berarti bukan maksudnya meleklah terus mata ini. Sakit juga seperti itu. Melek sepanjang hari. Tak ada orang yang apa, yang gak tidur sepanjang hari walaupun ada 1-2 jam yang bisa dia gunakan untuk istirahat, marsaran. Tapi ijon, ulang tarpodom songon halak na legan, tapi puho ma hita anjaha torang maruhur. Jadi biasanya istilah kepada bapa, bapa, bapa apa? Ketika nasiam dulu sedang menantikan inang bersalin, bapa harus apa katanya? Bapa siaga. Walaupun sudah lewat Minggu Bapa, tapi masih terasa euforia dan pesta bapa ini. Tidak hanya kepada bapa sekarang berlaku bapa siaga. Inang pun harus siaga. Anak pun harus siaga. Jadi ulang pitah mengandalkan, oh, bapa siaga, au modom-modom lah. Au pitah paimahon parentah lah, kalau bapak diam, sudahlah, mau dia nggak bilang mau makan, udahlah, ambil sendiri. Bapa, inang, dan anak-anak harus sama-sama puho, siaga. Begitulah, karena kita ini kan orang yang na galek do akulata. Terkadang kita nggak bisa puho terus. Terkadang kita nggak bisa punya semangat terus. Terkadang ada rasanya kita naik turun semangat, lelah. Ketika letih berjuang, maka perlulah ketika ada satu yang masih puho, masih ada yang sehat, itulah na mamuhoi na legan. Ulang terlena. Ulang sompat salpu, aha nini bani doding Haleluya ai. Ulang sompat salpu panorang idop ni uhur. Jadi bani konfesita GKPS, adong do isobut ijai bahwa GKPS menolak paham yang mengatakan bahwa masih ada pertobatan setelah orang meninggal dunia. Kita camkan bersama. Kita menolak paham yang demikian. Menolak ada masih pertobatan bagi yang sudah meninggal. Itu tidak berlaku. Jadi ulang hita on magira lang huja. Boto hita kan magira lang tu dia nini halak Toba. Baen ma holi mai, holi, holi, holi. Gimana kalau anak kuliah, anak sekolah, holi mai dong pe deadline jam sekian, nantilah berapa detik lagi masih sempat nih nongkrong. Jangan coba-coba bermain dengan waktu. Anak sekolah pasti agak dekat, erat mendengar kata deadline. Iya kan? Para pekerja dekat dengan kata deadline. Kita pun kita ambil saja itu, kata deadline itu, walaupun membuat kita terkadang kadang gak enak makan, iya kan? Kadang kita lupakan makan, gak selera sebelum terkirimkan gini tugas-tugas ini. Tapi kita akan puas, setelah itu kan bisa marlapar modom, bisa istirahat untuk menggantikan masa-masa yang gak tidur itu selama mengerjakan pekerjaan, mengerjakan tugas-tugas perkuliahan. Oleh karena itu, ai do mambahen kita tetap punya pengharapan. Porini pe lang na botoh attigan ro, tapi kita sebagai anak-anak siang hari, anak-anak na lihar, seng na laho sigilaan kita itotapkon Naibata. Porini pe hukuman akan tetap ada kepada orang-orang yang melakukan kesalahan. Maka fairlah ketika sampai saat ini negara kita tak ada yang konsisten. Jadi jangan terkejut kalau menjelang pemilihan umum, kita sekarang sudah kayaknya digoncang. Yang tadinya kita, wah, ada idola kita, kok berubah ya? Masih mubah-ubah dunia on, dunia perpolitikan on. Tapi jangan karena sedang terjadi kekacauan perpolitikan kita, jangan jadi pasedahon hubunganta yang satu dengan yang lain. Ham mamilih ise, satu, dua, tiga. Calon presiden dan wakil. Jangan karena beda pilihan, kita nggak saling membangun. Kita nggak saling menyapa lagi. Sedih sekali kalau itu meretakkan hasadaonta na domma jenges tumang. Apalagi ini mau menjelang malam puji-pujian. Jangan nanti di malam puji-pujian per sektor ini sudah latihan sampai semaksimal mungkin, pulang jam berapa setelah partonggoan, hanya sebatas itu. Rupanya karena beda pilihan, seng be aku be samobil pakon ai. Hinan rup-rup do boi saling mangarahkon laho partonggoan, eta, eta, eta. Na sada mangarahkon na lansia, na sada mangarahkon ase ramei partonggoan, tapi halani domma mulai tartangar beda pilihan, seng be aku paturut mar-Grab ia. Seng be aku, anggo lang sarupa pilihan nami. Janganlah, karena satongkin do. Satongkin do parhasomanon on. Tidak ada parhasomanon yang kekal. Selalu diuji. Siapa teman kita? Siapa sahabat kita? Tak ada sahabat yang kekal. Bisa sekarang kita sama, besok ditusuknya kita. Maka tetaplah siaga. Ambil yang perlu. Mana yang mau membangun kita, itu yang mau kita lakukan secara bersama-sama. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Halani seng dong na manongtong banta i dunia on, tontu marsipodahan ma namin. Marsipodahan, marsipauliulian. Tapi ulang anggo adong na pauliulihon hita, na menegur hita, na manisei hita, songon na hurang torsa do on bah, patorsa hita ma. Ulang Ketika ada yang melakukan itu, jangan merasa, "Ih, songon ia ma sisintongan. Mase maningon ia mamudahi au? Mase maningon ia na menegur au? Ise gak ia?" Jangan. Karena kita nggak tahu, Bapak Inang. Ketika kita lemah, kita salah. Orang lain yang lihat. Maka lihatlah itu sebagai sebuah alat dari Tuhan untuk kita dipuhoi supaya nggak terlena dalam kesalahan demi kesalahan. Maka ketika ada yang melakukan itu, biarlah katakan dalam hatimu, "Terima kasih Tuhan, masih ada orang yang memperhatikan aku." Tapi sampaikan itu dengan hormat, dengan santun, dengan baik. Na parpudi. Paima idodingkon hita holi 295. Sambil mempersiapkan doding 295. Mari tetap manjolom poltik Tuhanta in na domma manobus kita sambil menantikan parrohni. Biarlah hari-hari kita ini tetap melakukan yang baik. Dodingkon hita 295 ayat 1. Dua, tolu. Sai na maima-ima do parroh ni Tuhan Jesus, ai Ia haluahon do bai ganup na tinobus, roh do use Tuhanta in ibagas hasangapon in, sai roh ma Ham, o Jesus, sai roh ma Ham, o Jesus. Martonggo ma hita. Sai na paima-imahon do hanami bani parroh ni Jesus use hu dunia on. Porini pe seng ibotoh hanami atigan panorangni, tapi songon parsompongmu roh holi, songon na dob ipaingat i tonga-tonga ni ibadah siang ni ari on. Ijai ma hanami tetap membekali diri, ase totap puho sadihari pe. Halani seng ibotoh hanami pasal ari-ari na laho roh, baik parroh ni songon panangko borngin atap songon pangaroan ni inang na boratan rumah. Tapi ai do mambahen hanami totap tarpaima ibagas haporsayaonnami na totap togu ni hu Bamu. Pamasmas Ham hanami torus, Bapa, marhitei ni Tonduy Napansing, ase totap hanami puho atap sadihari pe. Totap hanami marhorja, mangidangi, martonggo, mandalankon na madear, marsiurupan, marsipauliulian i tonga-tonga ni galek ni parungkulaonnami. Tapi ijai ma na mangapohi uhurnami, basa maningon riap do hape hanami marsipauliulian sanggah na paimahon parrohmu use hu dunia on. Ase ijumpahkon Ham hanami totap gabe haposan, mangkorjahon horja na dear i tonga-tonga ni buei ni tantangan atap pergumulan kehidupannami. Ham Bapa, jagai anjaha ramotkon Ham hanami, ase boi homa hanami menyikapi segala sesuatu yang terjadi i tonga-tonga ni dunia on, tarlobih i tonga-tonga ni negaranami on. Ase setiap pribadi memiliki sikap, keputusan masing-masing untuk hal-hal yang akan kami harapkan bani tahun na roh membangun negara tercinta Republik Indonesia ini. Kami hanya bisa memohon, kami hanya bisa mangondoskon ai hu Bamu, Ham Naibata. Ase pataridahkon Ham ma hubanami ise do sosok sipambobai na boi merangkul bagei agama, merangkul bagei pergumulan na sedang terjadi tongah-tongah ni negara on. Ase marhitehon ni sipambobai ai, kami juga boleh merasakan bagaimana program yang di atas boleh sampai ke daerah-daerah dan boleh melibatkan kami dengan berbagai fungsi kami masing-masing. Ham Naibata, pos uhur nami, seng ipaturut Ham hanami tersandung, seng ipaturut Ham hanami maseda halani kesementaraan na idompakkon hanami i dunia on. Pasu-pasu Ham Bapa, niombah ni kuria-Mu, na dob gabe anak-Mu marhitei pandidion na mapansing in. Maidop ma Ham bani na matoras ni sidea. Ase tongtong sidea puho ma gabe orang tua na bertanggung jawab, orang tua na orot hu Bamu, asa iboto sidea mandalankon hawajibanni, anjaha mamberehon sidearan domu hubani pertumbuhan ni niombah in. Pasu-pasu Ham homa hanami haganupan na beribadah ibagas siang ni ari on, ase rup hanami marsipauliulian ibagas Ham, paimahon parroh-Mu use i tongah-tongah ni dunia on. Maidop ma Ham hubannami, martonggo hanami ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardosa. Sanggah na hudilo goran-Mu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani rombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. uhurhu, seng lopas marbeda, manakut au banja bolon i. Ipatuduh Ham do au bai dalan na gok tua, tongtong do Ham mangkasomani. Itogu Ham do au humbai rombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma au hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Seng dob patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang au tarpador. Ham do parlingonan dolok batu bahen gantarhu, ase boi au marmalas uhur. Itogu Ham do au humbai rombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma au hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon au pardosa. Sanggah na hudilo goranMu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do au humbai rombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma au hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ganupan munsuhku seng lopas marbega, manakut au banja bolon i. Ipatuduh Ham do au bai dalan na gok tua, tongtong do Ham mangkasomani. Itogu Ham do au humbai rombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma au hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubanami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-masuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, Sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingta Bamu, o Tuhan, manombah Ahu on. Bamu, o Tuhan, manombah Ahu on. Bamu ganupan na dong bangku on, seng bulih be sirang na rap Bamu, martuah sai sonang na roh Bamu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogong ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta haganupan.